Gaspi City, halat ko, nata mainit. Mainit. Mainit ang pamati ko De ko aram kung nagiinit ang lawas ko, mainit ang pamati ko. Nakareceive kaya ako ngunya na hapon ki apod. Umininit sa lawas ko. Pangyari sa mauraro. Okay. Sumay mga travel. Good afternoon, Tabi. Mga travelers natin, good afternoon sa mga uningani o iguan na naman ki. Alat ko na. Ay nako, oni na so. Oh, Rob. Aya, okay. Kadakol kang problema ko ngunya na hapon. Kadakol kan sa kuyang problema ngunya na hapon. Pero bako ang problema? It's a good problem na it's a good problem na gari kayang kaya taman, di ba? Gari kaya. Taday ka man tatawanan mga tugang ki ano yan. Taday ka man tatawanan ki problema kung day tabi mo yang kaya, di ba? Kaya dapat is ulok-ulok sana. Yan. Pero gari, suhapon kung yang gari napagalon ako, natandaw ini. Pero ilingonin do ha, ilingonin do mga kapinggi ha. Kita palan na mga kamo palan, kita palan ng mga lalaki. Kita pala ng mga lalaki, mga tugang, habang daan nag-iedad, mas pasensyoso. Habang daan mga tugang nag-iedad kita, mas pasensyoso. Yan. Ulitong ko yan ha. Habang nag-iedad palan ang mga lalaki, mas nagiging mabuot kunda ikang bisyo. Nasabutan, kunday katabi kibisyo, ang mga lalaki mas nagiging mabuot. Pero mga tugang kung may bisyo ka, ang lalaki nagiging maisog. Iba. Dumang kita mga tugang sa nagiging mabuot. Ang mga lalaki mas pagiging pasensyoso, pag edad mga tugang ki 40 anyos pa'y taas, 50, hanggang pa'y taas. Nagiging pasensyoso. Yan. Sabi kan, yan, ha? So, tinaw sa kuya, mga tugang na mga samno sa buhay, ni Rene na Dilosorio sa kuyang amigo. Nata nagiging pasensyoso. Ang lalaki nagbababa mga tugang ang piga-apo na cortisol. Habang nag-iedad. Habang nag-iedad. Kaya habang nag-iedad, sa pagbaba ka ito, ang resulta tabi, mga tugang, kitang mga lalaki nagiging pasensyoso. Nagiging mabuot habang nagugurang. Oh, hello? Bibliotek yan. Nata. Habang nag-uurang ng mga lalaki, sabi ang libong ka sa payo, taday ng income. Latasod ta ka. Kaya palang pigagdamo ako, adi. Ano pa? Kaya maganda ko, pinagdatakat, ayan ang proseso na dapat, hindi ka mawaran. Pero, madali na ako makatipon nga ang damo. Totoo, in realidad, habang nagugurang ka, nag-isip ka na ang future mo. Iyon na nga, may ang pag-iisip ko talaga na, habang nag-iedad ka, ang pag-iisip mo, ano daw nga ang gigibuhong ko pag nag-retire ako? Muna pag-retire ka na, di ka ng income. Di ka ng income. Paano magiging mabuot? Paano na sa mga dati mong gibo, di mo na matustusan, problemado ka? Dahil sa kape-kape mo ngayao, hindi mo naman ito kaya, taday ka naman income. May point ka man, ano? May point ka man. Yan ang tunay na realidad. Siguro, igoy din sa mga nagre-retire na mga tao na talagang mga mayaman. Maski nga ni mayaman, BP. So mga nagigibo muna kayo, dahil mo na kayang gibon, duman man niya libong ang payo mo. Iyong mananggad, ano? Iyong mananggad. Gari so may... So na organisasyon. Ngunyan, ngayao, ang pigasahan mo sa nao, pensyon mo. Nyan. O, pension mo kulang pa sa maintenance mo. Kung may hilang ka pa, problema.
O na, ngayon mo bulong pitula sa naon, pero 10 pang aldaw o bagong pension mo, di ka maglibong. Kaya sa pigtara mo sa ko, pigtipunan ko talaga kunyan, maski dit sa na. Padit, BP, ang day man kita kay Puan magduman sa dakula. Nya, marayong ka man talagang, gari marayong ang tabo. Tamat maray ang sadit. Yan, yan, yan. Nakikita mo ang pagpadakula. Yes, gusto ko ng Pero ganyan. pag sa dakula, pag luminagapa ka, dakula man naglibong sa payo mo. Ditsa na muna, de. Pwede na. Ay, pag- Iyo man ang ganda, de. Iyo man ang. Kung ginara ka ko yung oras, may pitataram ako sa imo, BP. Bata habang naghahaloy, kung dahil nag-ing ka mo, nagsalit ba ng natitipon mo, de? Iyo, bakit? Totoo talaga yan. Okay, doon mo. Ngunyan, pag manjing ka, pwede ka pa maglakaw-lakaw. Oh, Siyempre, tapos pag gasolina ka pa, Oo. ka na naman sa aga. Problema na naman sa aga. Problema na naman kita. Sobra pati piso, salbatana. Ulo 20. No. Marilam mo, ulo 20 sa nahan. Nag-full tank na ako ngunyan, tama ka maling mga itong taon. Marikita may pagpultang. Imbis na magurugasto pa ito sa ibang bagay. Inda. Sige, Migo, salamat. Thank you. Yatay, salbatan ang pangyari sa maabaka. Adi, uli nga na. Uni kaya, may eksplikasyon. Alam ko na ta. Nata daw ta nag-init-init ang pamati ko. Gari. Okay, pababaon tayo hindi kamaragilit, ha? Yan, tara mo. Ang pag-feeling ka bagang soltero, dipisilon magani. Ano, dagugan. May paliwanag ini. Dagugan do ito. Alam niyo ba, Ah. na habang tumatanda ang lalaki, Ah. kadalasan ay mas nagiging kalmado Oh. at maunawain. Kalmado at Ayon manawain. sa Harvard Medical School, Oh. bumababa ang testosterone level ng lalaki ng Testosterone. humigit kumulang 1% Mm. bawat taon Mm. pagkatapos ng edad 30. Oh. Kaya, nung bata pa, Oh. mataas pa ang testosterone, kaya Mm. impulsive, Mm. madaling uminit ang ulo at gusto laging tama. Oh. Pero, habang tumatanda, Oh. bumababa ang testosterone, Oh. kaya mas nagiging kalmado at payapa ang isip. Oh. Pero, Oh. kapag ang lalaki ay bisyoso, Oh. naglalasing, Yan. nagyoyosi o nagdodroga, Nyan. nasisira ang mga neuron sa utak Yan. na responsable sa emotional control. Oh. Kaya, sa halip na maging mahinahon, Mm. habang tumatanda, nagiging irritable Nyan. palalo. Ah. Samantalang ang babae naman, Babae. pagdating ng menopause, Yan. bumababa ang estrogen na Yan. nagdudulot ng mood swings at irritability. Mm. Kaya, kailangan ng lalaki na mas malawak ang pangunawa. Oh. Kasi ganito talaga dinisenyo ng kalikasan. Ah. Habang ang lalaki ay lumalambot ang loob, Mm. ang babae naman ay Ay? nagiging mas sensitibo. Ayun. Kaya, Oh. kung gusto mong umidad Oh. ng mas may kapayapaan, Nyan. iwasan mo ang bisyo Yan. at alagaan mo ang isip. The best. Magayon din ako sa online, ha. Pero sa kuya ni Nen, baliktad pala. Kita pala ng mga kaya ako daw ngunyan, mas masinabuton daw ako ngunyan. Sabi, Sir, good morning. Good morning. mas masai. Mas masinabuton ka, databi, mas kalmado ka habang nag-edad ka, ta nagbababa ang estrogen level at testosterone level nin lalaki. Nga, ako baga, mina 50 pa sa nabaga ako kan pizza 12 baga. Oh. Na ngunyan, mga tugang, sa mga girl, baliktad ba lang kamong mga girl? Kamu mandang mga girls, habang da kamo tabi nag-iidad, nagigimang kamong mapipikonon. Nagigimang kamo tabi, kamo da tabi, nagigiman da tabi kamo, mga tugang na sensitibo. Oh. Kaya da tabi, sa buton takimaray, kun si Mrs. pirming malibong ang payo, kun si Mrs. pirming ng pamaminopause na. Yan kayang libong-libong kampayong iyan. Kung pupunan mo na malibong ang payo mo pag nagmimenopause ka, maminopause ka talaga, araw ka ng pugtakan mo. Pero kung if you are a jolly person, mga tugang habang nagbababa ang estrogen level mo, nagiging magayon tabi ang pagmimenopause mo. Oh. Sa lalaki, sa babae ang apod tabi menopause, tama? Sa lalaki anong apod? Anong apod sa lalaki?
ang lalaki, mga tugang habang nag-iedad na, bagday man tabi kimenopausal. Ang apod tabi kaiyan mga tugang, andropause. Andropause. In Bicol, ang Bicol tabi kang andropause is menopause. Gusto ko mag-60 na ako. Ako talaga, gusto ko na mag-16 na ako. Gusto ko nang ma-enjoy so senior citizen discount. Oh, hindi ba? Gusto ko na mag-16 na ako. Buda, gusto kong ma-enjoy so sugar maganda ka na mag-isip kay kaduratan tao. Ano pa man? Gani, Noel Manalo. Gusto ko mag-16 na so tagari bagang habo ka na mag-isip kay nga kaduratan, arogan. Ngunyan no garing binakaisip ka pang kaduratan eh. Nagi Ako talaga buko na magparadinora talaga ta. Makasupuko naman. Pag nag-edad kang 50 anyos, mga tugang mamamatian mo, na nag-iibang sitwasyon kang buhay mo, pera ka na Jerome Tabe, 25 ka, 26, si Chief Ramir para 50, 51, 50, 51. Ano Chief Ramir? Chief Ramir, uy, nadara pa sa jogging-jogging yan? Okay pa? Hello? Karuman sa aram kung 50 ng durat pa. Pakaraya amigo. Baka Padiyon mo, barkada ko. so pagkapita sa Starbucks ultimo na ito. Takbo sa kuya no barkada ta. Duwang ka siklit na kaibanan. Sa Manila. Nako. Kaya pagtara mo kay Oy, Kuya kaya pababa ng kaduratan utik yan. may bidbid pa ako migong saro. Ito nag-proven pero naman sa kuya. Yan sa kampo nag-star. Ako talaga gari. Padiyon mo. Gusto ko na mag-60. Gusto ko nang mapuno ng kaduratan ko talaga. Sa totoo lang. Nasa isip yan, BP. Maski 40 ka, kung abo mo kaduratan, pwede yan. Ay marayong kami na advice talaga. May bagako. Oh, May bagako. Marayon kami na advice. Ade, Maski 30 anyos ka, kung may responsibilidad ka na, pwede yan gibuhon mo. iyo, tama ka. Actually, napigasabi mo pigsunod ko. Kanigoan mo. Latasod tayo sa almatada ka. Ay, nasa mo. Ang sinabi mong 50 anyos, na ako kahit oo yun, sa ultimo, harap-harapan, nahiling ko. Oto nga na dati kong estudyante, abogado na ngunyan. Ano sabi? Sabi sa ko, sir, pag nagula ko dyan, pwede kita magkape-kape. Nag-stammer ka magsimbag. Nada. Nganya ko, sabi sa, nganya ko, busy ako ha. Kanimimid mo po ka. Busy nganya ako. Tapos, nganya ko, dahil na akong bakanting oras. Sabi sa kuya, ay sir, ngunyan ka lang ka nagtaram. Nganya ko, di ako pwede ngunyan, magpara. Lakaw-lakaw na ibang kay riba ko dyan kahuron ko lang kung kita sa nang duwa. Okay ma'am, mag-appreciate. Araw simbag sa kuya, amigo. Ano? Sabi sa ko, ay sir, salamat, good boy ka na talaga. Kaya baga may pina-problema, mag-appreciate ki beauty. Oo. Kasi ang mata mo nag-appreciate ki kagayunan. Yes. Nagduman siya na dapat. Mata lang. Mata lang, mata isip mo. Iyo, yung nga pasalamat sa ko sa dati kong estudyante eh. Bako aksyon. Good boy ka na nga sir talaga. Bako nang araw kang panahon, nailing mo na, latusunta ka nga ako dyan. Siguro, nagatim ka. Nakataram. Pakaraya dyan, Migo, bata down, garo nagdadangog si Mrs. Kunyan sa City Health Office. Bye-bye! Sarap yun eh. Di ba? Look at that kind of, di ba? Ang tao, mga tugang, ang gabos nasa isip. Hello? Hello. Yes. Tama ba itong sinabi kay
magapod kayo mo. Saro maniniman na. Kung may, Mm. kung mo yan mo, mas pinay kapag sisinta, magbago, pwede ba ga? Pero Nida. hiling ko sa'yo mo, lalo nagana. Ay, salbatanang gurang ini. O, pakarama di. Pakaraya madi ang pait mo, madi. Oy, magpuon tabi kan ako uminagom. Mogmaon sa ko si Besis. Tanong ka sa kuya, nagduda. Tapos, maski siya ano, babae, ano. Ano? Dahil may ba ako nagmamati. Pakaraya madi. Sabi ko na mati ikuan, pusti ka ko niyang kumbaldahan. Pakaraya madi. Ano na, si Padi. Ay, inda. Pumundo ka dyan, madi. Huh. Ibag ang pag-ibig ko sa imo. Pero magayon nung kapag matiyon, Yan ang gusto ko sa imo. halos ang tagadigdi sa poblasyon na halos sa imo nagmarati. May namidbidan nga na akong taga-tabako. Mag-ina. Hmm. Awan no, kanan mo yun sa magparadangog. So ina, bako man suaki. Bako. Sabi sa kuya kanaki, garing nga po marayong ka maging ama. Salbatana, ang pagiling sa kuya, ama niya. Mapagalon. Oh. Garday ka naman matultol. Ay, karao talaga. Grabe man ang pagiling mo sa kuya. Diretso na ang padi. Nasusunta, diretso na nga pa de. Pero mo sige, sana ka magayon ang pagmatiyon. Sige. Salamat. Salamat sa suporta, madi. Sige, bye-bye padi. Bye. Ay, sabi ni Kuya Nes, pag nagpuo na maggamit ki SC card, senior citizen card, naglo iyo. Totoo tabi. Ako tabi sa iling ko. Ako sa iling ko eh. Aha, ay one na. Thanks. Nagtikso inaanak ko sa kuya. Thanks. Inaanak. Yan. Midbid mo Chief Ramer. Midbid mo si Attorney Sharina Robles, so dati tadigding intern. Yan. O nagchat sa ko, tapigagan akong proposal, marin ang boy kang inaanak kong iniya. Si Attorney Robles baga, so lang ko na morena, na intern tadigdi baga. O ni, marayo na ang boy kay ni, pigagan akong proposal, itaudan niya sa bangko. Nailing mo na, marayo na babayi ini. Ang problema kay ni, taihada ko siya sa kasal. Ano na? Ayos inaanak. Okay, alat ko na ha. Mga estudyante ko kay inigang kuan kang college. All right. Ayan, magayo nun. Alat ko na ta. Alat ko na. May agum na ini. An agum niya pati abogada man. Abogado ang agum niya. Gari mapagalon, gari mapagal mag-agum ki abogado ano. Pareho kamong lawyer, mag-agum ano daw ang kamugtakan pag nagapasuhay kamong duwa. Ade. Ano, maray kong nurse, kaya si Mrs. pag minataram si Mrs. Minapundo tulo sa kota. Pag si Mrs. ko minapot na kiringgilya, susurin siya baga, ay nako. Kung sa manok, minakuyumpos ako dyan sa gilid. Buda pag makaturog ka na baga, gari, dahil ko, pag kapot-kapot niya pa sa iringgilya, sige nagbibilang-bilang kang iringgilya na gagamiton pagkaaga sa, ano niya, sa trabaho niya. Minakaturog ako mga tugang dapa. Ara mo, Chief Ramer, ang gunting, riparohon, minatanog ang gunting eh, di ba? Minatanog ang gunting. Ang tingingatan ko na iringgilya nga na bigla kang bakuna, bigla kang tusukon ka na so pampawara baga, gari pampalya, bako, bako na problema mo yan. Kayo na ganda sa kuya na pig-ingat-ingatan. Baka kung ineksyon na kang sa lubot ki bigla,
ay may tibay ining. Ano nangyari sa amigo tang ini Noel? Pade? Ano nangyari sa padiuntang ini? Salbatana, kunain sa pagurang sa kamagdinura. Kunain sa pagurang sa kamagdinurat, salbatanang padion ko iniyo. Deng katultuli ning padion kong ini. Henry, nag-scrabble lamang, Scrabble? Scrabble. At ako, kami kay ito kan mga ining mga duwa kong aki, ang banding time magkawat ki Scrabble. Totoo lang. Banding time yan Karawat kami ki Scrabble, buda, banding time gitara. Ang paragkanta aki kong para gitara, akong para kanta. Sabi kan aki ko, Daddy, mas maray talaga mag-announcer ka sa ka pwede magkanta. Pero kikuro ka. Yan ang banding time, Scrabble, chess. Chess, ayan. Chess, Scrabble. Ang problema na, pag-abot na sa Scrabble di daw ako kan mga aki ko na, nganya ako, kapag para pa-eskwila ako sa Indo, pagdadaog-daogon sa na ako nindo. Saka yan concern ta. Kaya kitang mga lalaki, habang nag-iedad, importante mga tugang na maging real. Kundi, paano ka iniyo? Ako nga naman niya na hapon, kung ako makarelax, bata gusto ko maguli kaya ay nako. Bueno. Iyo talaga. Ano na ini? Noel, anong bado ini kan kaurong kan amigo tao? Ay, urol sit na. Gari ba kababayan din kataning tabi, amigo? Ano ni Saro? Gari bang gender ini Ni Saro o ay nako. I-forward ko daw sa amigo ko. Good afternoon, Henry. May sarong daraga. Pirming pigchat-chat si Agom. Anong gibuhon ko? Apabaya isa na. Makuha ka ni Agom ang hanap niya. Makuha ka ni Agom ang hanap niya. Arog ka ini. Ano na maray advice kayo ni? Pag-abot kaya sa mga araw-araw kan, maliyaw na ako mag-advise ngunyan si Pramir. Sa mga sultero baga na ngayon, sa mga may agong baga na, maliyaw na ako mag-advise kaan. Di ko aram Araw kaya ng gibon mo manay? Araw kaya ng gibon mo Taraman mo si Agom mo, nantig, Agom, may nagapara-chat sa imo, si Sayan. Di siyempre ba, explicar. Arog sa dahil mo pag-iwalon, dahil mo siya pagtaraman, kikong ano. Ang gibuhon mo tabi, ang gibuhon mo, nasa na, kay Agom mo, pag makaturog na ka, bugtakan mo gunting iraram kang ulunan. Ulunan baga di. Bugtakan mo kigunting, si iraram kang ulunan. Pagpalpag niya kang ulunan, mahiling niya sa gunting. Pahapot si Agom mo. Ano yan, Agom, tamay gunting digdi? Simbagon mo, inantig Agom ang bulong sa mga dakol ang kachat. yun ang tigyan Agom. Ang pangontra sa mga lalaki na dakol ang kachat. Yan. Di nga nang pumundo di malas na. Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadrakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing maugmang atay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mababakal mga tugang sa mga butika nationwide. Siring man, mga tugang ang Liver Aid Silimarin Capsule, iguan ki antioxidant na ang apod Silimarin. Natural iyan kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaoning proteksyon. So, lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mabawasan o pwedeng kapugol sa paghubag kaiyan, may bisyo man o wara, mahilig man uminom o dae,
mas maray mga tugang na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Yan, di po magkadita. Iyan po na liver aid na iyan. Ano yan? Alam ko na tamay. Laligaspi. Di ba? Kaya, mas maray na po yan na mga bagay-bagay na dapat niya itong asikason. Pero mas maray man talaga na habang nag-edad, igwa kang kaugmahan sa buhay. Di ba? Okay, ay uni may naghapot. Alam ko na. If free ko na sa inda. Yan. No need to pay. Yes. Yan. No need to pay. Yan, alam ko na ha. Basta, gano'n nga nag-negosyo ka on there. Okay. Alright. Ayaw na kita? Di bueno. Di kita mga tugang sa mga samno, dagdag na mga samno sa pagkabuhay. Ayan na lito, ni may reaction. Yes. Ay, talaga. Yes. Tabi. Yan. Alright. Bueno. Henry na hiling taga-Kasubago. Supurma mo pang soltero. Ay, iwan ang pigasabitan na habang nag-iedad ka, di kaya kung pagkamata ko sa bago, di kung nabulno to sapatos, duman sa arong, yun sinulugo ta. Sabi ni Miss Day, kaya magpaparapor makiarog kaan, taga rin nga nag-aaki ka. Bako na may problema na naman ako. Alright. Hay na kung natahon ni sa tuyang pag-iristoryahan ngunyan, mga samno sa pagkabuhay. Grabe na ngunyan ang panahon. Ilingon mo So, ano ini? So, saro ng car manufacturer, sarong car manufacturer, tabi, nagibo na mga tugang ki-auto, na pag-charge mo tabi, in 5 minutes na, charge na. Ako sa hiling ko mga tugang nagaparadako lang auto ngunyan na di gasolina. Di kuryente. Sa palibot nagpaparadagdag mga tugang ang auto na di kuryente. Ako tabi, Kuya Nes, Kuya Nes, ang hiling ko, Kuya Nes, maabot ang panahon, if-face out ang mga auto na diesel sa tuyang lugar. Ang diesel sa industriya na sana yan. Or baka ang gasolina, lalong magbarato yan ta. Dakulo na mga tugang ang auto na di kuryente. Kaya ito baga, ingon mo kaya ito baga, ang auto na kaya ito baga, pigkakarawatan sa nangkan sa mga aki ko. Taday kami kayo, kawatan ming autos, piguguyod-guyod. Ngunyan na mga panahon, tapos uminabot sa mga auto na di remote, di ba? Remote, di kuryente, bibuhian, nagdadalagan. Ngunyan baga di kuryenteng auto na kawatan dati, uyan na baga, nagdadalagan na sa tinampo. Di ba? Nagdadalaga na mga tugang sa tinampo, kadakol ng auto na di kuryente ngunyan. Mabot ang panahon, madakol ang di kuryente. Magsala mga tugang, iyan na baga na mga tindahan ki mga car accessories dyan. Diyan ka na makabakal ki baterya para sa auto. Ang igwa nga ki hybrid. Igwa ki 100% na di kuryente. O yan baga na Tesla. So, igwa akong nahiling na BMW kaso hapon, naglakaw kami ni Mrs. Igwa ko
Pigpadro dalaga na Mustang, salbata na ang Mustang palan. Mala, isus ko. Sabi kang utong so amigo ko, kan ako drive ko sa Mustang niya, ang pagiling ko nga sa imo pa di, may buho ka na? Pugiun ka nga sa Mustang. Mustang na mahluno na ito. Kaya sa iling ko, maabot ang panahon, mga tugang, diling mo naman sa Europe, ang nagdadalagan sa Europe ng mga auto, along the highway, may mga charging stations. Yung mga charging stations, tabi, sa tuya digdi, kulang pa ki mga charging stations. Pero maabot ang panahon, kadakol na mga tugang ki mga auto na magdadalagan dyan na di kuryente. Kaya magasaisi, may charging station akong nailingin na kung may bayad ang pag-charge dyan. Nagpuron po na pag ang hybrid iba, di ba? Ang hybrid, mga tugang, pwede sa kuryente, pwede sa gasolina. Pag dubinalagan ng hybrid na auto, pag maluya pa ang dalagan, gasolina. Pag kuminas ka siya, nag-convert siya, nag-upondo sa consumption ng gasolina, ang nag-kuan so baterya. Di ba? Iyan tabi ang kuan, iyan ang gari technology ngonya. Dili nga uning susarong car manufacturer. Pigkuan na nag-isip na kung paano ang charging na makaskas. Kung paano mga tsugang ang di ba? Mas nagakaigwana ki effort mo niya na paano kaya ang kuryente environment friendly? Di ba? Environment friendly. Oh. Kung environment friendly siya, buda gari, bako masyadong magasto kumpara sa gasolina, dumangga na sa di baterya. Ingonin, kapanahon baga, kung sana yan, pigakarawatan kan mga aki, etc. So mga nahiling ta mga tugang sa mga pelikula kan mga panahon, di ba? So mga nahiling ta na mga pelikula kan mga panahon, yun na nangyari ngunyan sa realidad sa buhay nin tao. Ilingon mo, magsala mga tugang, may tao na, o may auto na maglalayog. Pigiribo na bagang ngunyan kipaagi, nan mga auto, mga tugang, maglayog. Yugo-yugon mo Mailing mo sa nabagan, sa mga pelikula ngunyan, ilingan na, an sa tuya mga tugang na teknolohiya, na makaskas mga tugang na pinagigibo kan sa tuya tabi na mga kan sa tuya tabi na mga matatali pag-abot sa teknolohiya. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. 15 bago mag-alas 4, magbabalik po kami. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. This World Radio Day, we recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human. A trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth, service, and the public good remains unchanged. This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hoy mga fans, pagkusog na ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Alright, Mga samno sa sige. pagkabuhay. Balik kita mga tugang sa programa. Na problema na ako ng gagamito kung tugtog di kita. Demo na kita magparaturo tugtog ha. Tatisting yung tama na. Hello! Good afternoon, Tabi. Ay! Good afternoon, Tabi, sa mga taga Baskaran. Yan. Mga taga Baskaran, Daraga, Albay. Good afternoon po sa Indogabos, ha? Nakatutok po digdi sa Satuya na, ay, hindi po sa Satuya na programa. Ay nako, may nag-chat. Good afternoon po, Henry M. Pwede po maraman kung siguro, sa araw kayo ng kanunta ha, araw kayo ng gibon tatabi. Kamu na mga nag-antabay ngunyan, mahanap daw ako ki doktor na ubi. Manap kitang doktor, tama ba, ubi? Tedis ko terataan mga signs and symptoms of, ano ito, anong apod ka, inpigataram nindo, regarding mga tugang sa, menopausal, pagme-menopause, yan. Pag nagme-menopause kaya ang tao, ang mga girl, nagakaiguang ki paburo bagong ugali. Pero iguamang ki mga girl, na mas kiday pa nagme-menopause, paburo bago ang ugali. Igaman ki mga tawong araw ka na ng ugali, mga tugang nagbuburo bago. Kaya, iyan tabi ang ano yan? Ang satuya, mga tugang na adalan pag-abot ka. Basta na, madiscuss kita kaanduman sa programang Radyo Klinika.
Yan. Sa kwan, sa January, sa Feb 7, igwa na akong doktor, ang topic ta sa Feb 7, regarding tabi sa, dental health. Yan sa tuya na pag-urunan. Magayon yan, tabi dental health. Okay? Diyo tabi yan. Kaya, mas maray na masabutan ta iyang kimara. Yo, pasensya na po. Di ako kaya kideya tungkol yan sa menopausal, mga tugang. Buda, di akong kuwang kayan, di ako ki poder, di akong otoridad na mag-discuss ta. Baka po masala kita. Unless na ma-interview kita sa mga health personnel ta. Okay? Henry, kasabay po ang ito. Sabi niya, ano ito? Ngunyan ini, Monday. Henry, nasa Biblia baga kaya yan, Daniel 12:4. Ngunit ikaw, o Daniel, isara mo ang mga salita at tatakan mo ang aklat. Hanggang sa panahon ng kawakasan, marami ang tatakbo ng paruot parito at ang kaalaman ay lalago. Iyo palan iyan, adi. Habang lumalago ang kaalaman, ang panahong mapanganib. 2 Timoteo 3:1. Datapwat alamin mo ito, sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Iyong mananggad. Ano? Dumarating talaga ang panahong mapanganib. Yan. Okay? O di bueno, digin na kita mga tugang sa mga health tips. Digdi na kita sa mga health tips niya tungkol niya na hapunta. Ano yan? Mas madali tang masabutan yan. Ay tama mananggad si Renen, Oral Health Month ang Pebrero. Buda Philippine Heart Month. O thank you tabi Renen ha. Salamat naman sa pinadara mo sa kuya na information regarding diyan sa regarding tabi diyan sa mga samno sa pagkabuhay nin tawo. Yan. Okay? Uni na. Pagiristoryahan ta mga tugang ang pagkaon kay og boss balingoy. Sisa dyan sa endo mga tugang ang nagkakaon ki nagkakaon tabi ki og boss balingoy. Ang og boss balingoy palan, yan na dahon kang balingoy. Igwadaan mga tugang ki benepisyo sa tuya na mga lalaki. Nailing muna yan ha. Kitang mga lalaki, igwa yang kibinipisa tuya ta. Ang properly cooked cassava leaves. Pero ang dahon pa lang kang balingoy, kung lulutuon ta iyan, dapat maray. Di pwedeng half cook ta, nakakahudong yan. Ang properly cooked cassava leaves, igwa databi ki significant benefits sa to na mga lalaki. Ano yan? Including high protein for muscle building. See? Fiber for digestive health. Antioxidant vitamin C. Beta-carotene na nakakapabawas din chronic disease risk. Arog pala na iyan kan, adi. Support immunity, tapos aid in energy production that provide essential iron and calcium. Ano tabi ang benepisyo kang kasaba pag sinaro-saro ta? Number 1, mga tugang, muscle building repair. Ang protina pala na yaon sa ugbos kan balingoy, mga tugang maray. Kaya good source tabi ang ki plant-based protein na maray para sa repair kan body tissues and supporting muscle maintenance. See? Nakakapakusog ki immune system ta, halangkaw ang level kan ugbos balingoy nin vitamin C, beta-carotene na minaserbing powerful oxidant para proteheran ang oxidative stress and strengthening the immune system. Arog pala iyang kan, adi? Mga tugang.
Buda, may vitamin B na minasuporta sabi sa energy level nin tao. The best man palan, adi. Di ba? Ito. Improve digestion. Kung di ka natutunawan, a high dietary fiber, yaon mga tugang sa ugbos balingoy. Kamo, si Sarah ko nakakapot na ini ugbos balingoy, Balingoy nga po, nakaputan ko. Let's see. Uni pa, heart health metabolic functions. Fight inflammation and support cardiovascular health, reducing the risk of metabolic syndrome and type 2 diabetes. Nailing mo naan. Ano yan masanapalan sa palibot ang mga tugang ang ugbos balingoy? Marayong pala niyan. Strong bones, tabi, dahil ang talang ka ang calcium and phosphorus. Buda, improve vision, maray sa mata. Ang pagkonsumo da tabi nin kasaba leaves, mga tugang nakakatabang para mapreventaran ang managluluyang paghiling. Pero, uni ang kwan, uni mga tugang ang advisory. Sabi, ang kasaba leaves dapat hugasan kimaray, buda lutoon kimaray, cook properly para boil or cook properly to eliminate cyanogic compounds o cyanide ko. Kaya pala baga ang balingoy baga. Ang balingoy baga, mga tugang pagkinaon mo. Di ka pwede magluto kibalingoy na hilaw, taigwang cyanide, pwede kang mahudong. Patan mga dahon, dapat databi yan, lutong maray. Ulitong ko, ano man na parte kan balingoy, dahon, unod, o whatever tabi, it must be properly cooked. Tanganing cyanogenic compounds dyan o cyanide, mga tugang, mawara. It can be toxic if consumed raw or undercooked. Delikado, mga tugang kun ang balingoy, kaunon mo da tabi kilaw o bako siyang lutong maray, tas siya may cyanide na pwede mga tugang na makahilo, pwedeng maka-apektar sa salod nin tao. Kaya pag luminuto ka ano man na parte kan balingoy, dapat lutuon mong maray. Dahon, laman, day magkaon kaan na hilaw, day magkaon ka na bakong luto. Kasabutan, ako nga ni, haluyon noon kami kaan sa bulod na balingoy ng kakakaon, ngunyang kulang na araman mga tugang, na cyanide palan, igwa ka yan. Ang balingoy palan, may cyanide na pwede mong ikahudong. Pirang taon ako sa bulod tabi. Ano yan? Uncle Boy, boda antinor, kikakaon kibalingoy. Pun ako, grade 1, pun ako, ilinawa sa kinakban, hanggang tabi college, painguragon akong nakaon na balingoy. Ngunyang kulang naraman, kansarong sa pag-abot sa mga research, ngunyang palang naraman ko ng may agum na ako, ang balingoy pala, kakahudong. Si Sarah, nakakaon ng balingoy na tabi, si Premier? Si Sarah? Sarah, marane, may hapot ako sa imo. Dumidi ka, may hapot ako sa imo. Dumidi ka. Tayo ni baga, taga-puro baga ini. Baka na man ini tao talaga ka, di ba? Di ba, taga-puro baga ini. Bada si Cha sa lumigar, baka pigkuan man, pigbantayan man ni Kimaray. Abot itong tadawin. Ika, nakakaon ka ng balingoy? Nakakapot ka? Kibalingoy? Aso hilaw, nakaputan mo? Talaga? Patao ka mag-ubak ang balingoy? Diba yung pagbulnot kang balingoy, tatao ka? Nagabakal ka mo sa saon? So tatao ka kang balingoy kung ano? Anong balingoy sa nailing mo? Iyo, mas bigay pa mas nagkakaon ka palang kibalingoy.
Ginata na balingoy. The best. Ayos pala Diego, Kiman. Maray man na akin. Palibas sa taga-puro eh. Pun kang balingoy, nakakapot ka na. Pun kang balingoy. Ada eh. Piga nagbakal sana talaga kamo ade. Okay. Good. Okay, good. Alas 4 na. Iyan tabi ang good news, mga tugang tungkol sa kasaba o balingoy. Sa ibang lugar, balinghoy. Di ba? Alright. Ay uni, may ubi akong pwedeng magayuno na babayi. Ala. Oy, Kuya Nes. Paano ko rin ni Kuya Nes makauron? Classmate kan aki ni Kuya Nes. Doktor Ocampo OB, gynecologist, kaklase kan aki ko. Dok, paano ko tabi ni makauron tabi Kuya Nes? Maggayo na doktora, Dr. Bani Ocampo. Maggayunon. Ipamessage ko sa akin kung ano rin ang schedule. Arong tabi ka ni. Sa kwan tabi Kuya Nes, ano kung pwede sa Valentine's Day? Valentine's Day. Gari, alanganin man na Valentine's, pag iristoryahan ta, pag menopause, adi. Kung tabi Kuya Nes, ano daw kung last Saturday ta, tiguan na akong 7, may schedule na akong 7, 14 kaya, gusto ko, heart ang paghururunan ta, puso, adi. 14, 21, igwan na ako. Ang bakante ko Kuya Nes tabi, 28, Feb 28, baka pwedeng i-reserve ko na sa iya ang Pebrero 28. Ade, tama. Kuya Nes, pwede Feb 28 gayod. Yan. 7:30 Kuya Nes, 7:30 to 8:30. Yan. 7:30 to 8:30 a.m. Yan. Chat ko sa imo. Kaya, Feb 28. Yo, talanganin, gusto ko sa 14. Ang totoo ba na ang pagiging heartbroken, pwedeng makaapektar sa puso din tawo? Brinikan ka brinikan ka mga tugang kang boyfriend o ago mo, makaapektar doon sa puso mo? Ay, alas 4 na pala. Hello? Ay, wala na. Alas 4 naman. Paaram na pala. Ako si Pio na pala. Gabi naman si Storyata. Thank you. Goodbye. Maray na hapon. Sendo ka, boss. Mabalik ako sa aga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Mabuhay. Goodbye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottle.